Syalom ras mejuah-juah man kerina Moria GBKP. Uga beritandu kekelengen kami senina Moria i bas Tuhan. Tentu enda bengket ka kita, jumpa ka kita, guna mempersiapken perenungen untuk PA Moria Perdana tahun 2025 enda. Tentu sada tahun ka kita enggo la jumpa reh, tahun 2024 terakhir, enda awal tahun 2025. Tentu melala berita mejuah-juah ras kemalemen ate si enggo sialoken i bas Dibata nari. E maka Moria kekelengen kami, i ja pe kam ringan, uga pe kecibalndu paksa enda, berat, susah, senang, sakit, sehat, apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, mari Moria, Moria kerina la banci enda tading i bas ngorati Kata Dibata, sebab enda tambar man banta. Kita dibekali, kita diingatkan tentang kebenaran firman Tuhan. E maka sope denga ipeseh kami renungen enda, si pindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas nerangi perdalanen geluhta. I bas Kristus, mari ras kita ertoto. Bapa si mada kegeluhen kami, iendesken kami geluh kami man baNdu Tuhan, gelah Kam si ngaturken si payo si mehuli, erpalasken kai si enggo irancangNdu man kami. Erbelas me enda kami irenungken kami kebenaran Kata Tuhan, i bas Kristus kami erpengarapen. Amin. Kekelengen kami kerina senina Moria, i bas kita ngikuti PA Moria Perdana enda. Kita akan membuka Galati pasal 6 ayat 6 seh ku bas ayat 10, kata enda iogeken kami man banta kerina. Kalak si ngaloken pengajaren Kristus harus iraskenna kerina si mehuli si lit i bas ia ras guruna. Ola tipu bandu, ise pe labo ngasup nokohi Dibata. Si isuan manusia e kam iperanina. Adi merdang kalak i bas juma perukuren secara manusia, iperanina ka me ulihna si la banci la macik i bas juma perukuren e nari. Adi nuan i bas juma Kesah Si Badia, iperanina me kegeluhen si rasa lalap i bas Kesah Si Badia e nari. E maka ola min kita erleja-leja erbahan si mehuli, sebab adi tetap tutus ateta ndalanken si e, seh me paksana si perani ulihna. E maka i bas tep-tep kesempaten, sibahanlah si mehuli man kerina manusia, terlebih-lebih man teman-temanta si sada kiniteken. Enda me Kata Dibata si iogeken kami, si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda. E maka Moria kekelengen kami, si hamati kami kam kerina, tema si ipeseh man banta erpalasken kebenaren kata enda, e me kap, si isuan manusia, e kam iperanina. Mejuah-juah seninaku i bas Tuhan. Salam semangat, salam damai sejahtera menjadi milik kita sebab Tuhan menganugerahkan selalu yang terbaik dalam kehidupan kita. Adi ngerana kita i bas kerina kecibal kegeluhenta, hukum tabur tuai di hadapan Tuhan tentu berlaku. Artina, kai si ilakoken kita, semua wajib kita pertanggungjawabkan. La lit dalinta nilah i bas perbahanenta, i bas geluhta bas doni enda. I bas kita ngaloken Kata Dibata enda pe, tentu erpalasken Kata Dibata enda, satu hal menyikapi pemikiran kita adalah, di awal tahun ini, enda me PA Moria Perdana. Tentu Moria kekelengen kami, banyak evaluasi diri kita di hadapan Tuhan. Bagaimana kita menyikapi tahun pelayanan program 2025 enda, dewasa menerima perbedaan. Moria GBKP semakin diajak untuk menunjukkan sikap kegeluhen si dewasa. Moria e la banci ngukurken dirina saja, tapi bukti daripada Moria semakin dewasa, salah satu firman Tuhan iangkatken man banta i jenda e me kap, i bas ayat si peenemken, e me nina, nggit kita peduli dan berbagi. Berbagi Moria bukan itu menjadi satu hal erbahanca nama kita dikenang orang atau diingat orang. Tapi berbagi dan peduli itu salah satu karakter hidup orang yang dewasa secara iman. Engkai maka bage ikataken kami, erkiteken ia lanai ngukurken dirina ngenca. Tapi dia mau melirik dan mau peduli kepada orang lain, ini tentu pasti ngkurangi kai si lit bas ia secara hurufiah. Tapi pada fakta kenyataannya, ketika kita memberi dan peduli kepada orang lain, secara iman kita menerima perbuatan Tuhan melipatgandakan apa yang kita miliki dari ketulusan hati kita berdampak bagi orang lain. E si pemena. E maka bentuk-bentuk kedewasaan tole icidahken i jenda, e mekapen, uga ulih kiniteken kalak si nggeluh ras Dibata. Tentu selain dia mau berbagi, tentu teridah e lit enda perayakenna nggeluh untuk melakukan yang terbaik di dalam hidupnya. Engkai maka enda menjadi poin perenungen man banta? Sebab perikopta i bas Galati pasal 6 ayat 6 seh 10 enda mengingatkan kita kembali, segala sesuatu apa yang kita perbuat, ada saatnya kita menerima hasil perbuatan kita itu. Adina kita merdang i bas perukuren manusia, la banci lang ulihna pasti akan kita terima, ulih perukuren manusia si ngkuasai, ras pe enda kam dampakna perbahan manusia si aloken kita. Tapi adina merdang kita i bas Kesah Si Badia, pendahin Kesah Si Badia e akan kita terima berkuasa dalam kehidupan kita. Artina perikopta enda pe mereken kebebasan memilih bagi kita, Moria. Karena orang yang dewasa tidak perlu dipaksa, tapi diberikan pemahaman yang tepat, dia tahu memilih mana yang harus dia pilih dalam kehidupanna. Bage ka pe erpalasken kata enda, tentuna kita kerina ibabai ka tole, uga maka kita sebagai Moria perlu jujur. Jujur dalam arti kai? Kita bukan hanya menunjukkan identitas kita dari ilmu, pemahaman kita, ataupun kata-kata. Karena Tuhan tidak bisa kita bohongi. Ayat 7 enggo angkatkenna e. Dibata la terbuali. E maka kai si lit i bas ukurta, Tuhan jauh lebih mengerti tentang diri kita dibandingkan diri kita sendiri memahami diri kita. Jadi artina enda, kejujuran, ketulusan, dan keikhlasan menjadi orat nggeluhta. Kita bujur, kita mehuli, kita peduli kepada orang lain, rehna i bas ukur nari, labo iban-ban, labo enda untuk pencitraan diri, tapi menyatakan bahwa kita mengenal Tuhan lebih baik dan dalam dalam kehidupenta kerina. E maka tole kekelengen kami, erbahan si mehuli e la cukup sekali dua kali. Tidak ada kata bosan ntah pe erleja-leja erbahan si mehuli, ayat 9. Erkiteken kai, Tuhan juga tidak pernah habis memberikan yang terbaik bagi kita. Untuk memberikan kemampuan kita, kekuatenta untuk melakukan yang terbaik itu setiap hari ipelimbarui Dibata gegeh ras kengasupenta. E maka i bas ayat 10, sada pengajuk persinget man banta. Pakekenlah kesempaten alu mehuli. Bahanlah si mehuli man ise saja pe, man kerina manusia, terlebih-lebih man temanta si sada kiniteken, gelah teridah kai si ilakoken kita, kalak si erkiniteken pe ngaloken ras ndalanken ka tole perbahanen si mehuli e. Artina, siklus erbahan si mehuli e i bas kegeluhen kalak si erkiniteken, lanai bo enda hal yang asing, tapi enggo jadi orat nggeluh, tren kehidupan kita di dalam mempraktekkan sikap hidup si mehuli i adep-adepen Tuhan. E maka i bas kai si iarahken arah tema, kai si isuan, e kang iperani, pasti. E maka nina lagu Bro Ripe Sulima, "Takkan mungkin buah semangka berdaun sirih, terkecuali itukang-tukangi," me bage ia. Sebab i bas si e kerina secara fakta dan alamiah itu tidak akan mungkin. Tapi secara teknologi mungkin manusia banci ngelakukenca, tapi itu bukan menunjukkan satu karya Tuhan di dalam perubahan siklus, tapi ilmu pengetahuan bisa melakukan satu hal di luar dugaan kita, tapi tidak bisa melampaui hikmat pengetahuan si ibereken Dibata man banta. Jadi, i bas kita ngikuti PA Moria i bas minggu enda, tentuna sebagai pengganti diskusita, nuratken ras ngogeken pengalaman jadi pasu-pasu, ini merupakan satu hal mereview diri kita. Gelah ula kita tempa-tempa siakap la pernah ngelakoken si mehuli, padahal kita sering melakukan yang baik. Enda isuratken gelah mengenang, mengingat kita Kita akan memperbaiki, semakin mempertahankan identitas kita ketika kita melakukan satu hal yang baik, tanpa menuntut kepada orang agar dia berbuat baik kepada kita. Tapi perbuatan baik kita itu akan menumbuhkan orang-orang yang baik di sekeliling kita, ras i ja pa pe kita tading. Bagem kata Dibata enda ipeseh kami man banta kerina. Salam semangat Moria, ula lupa, ini PA perdana kita. Ertedeh ate kita pulung ras teman-temanta Moria, berbagi suka dan duka, saling mengevaluasi, saling menguatkan, saling mendoakan di dalam Tuhan. Tuhan Yesus memberkati ras kita ertoto. Keleng atendu man kami, Tuhan. Igejapken kami, Bapa. Bujur, Tuhan. Perhatinndu si mbelin menjadi penyemangat jiwa raga kami. Ijinken Moria GBKP kembali ikut mengikuti kegiatan PA Kategorial Moria. Gelah kami semakin diperlengkapi dalam kebaikan Tuhan. Bereken kesehatan, bereken kecukupan kehidupan. Di dalam kasih Tuhan kami tetap terpelihara dan terjaga. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amin.